Kadugoi phanta pini tong sekot pen nangletum media according jiro tum nang chitong thekpot nangletum phan ning aklong pen akero pilo karbeng long arada farman pen BJP a party ahin pen nangletum akero pilo lasinon nangletum atheng nu nilitum ke than ponji kangtung bangke karbiang long along lata isi apur kimu ke manji aphan dampom lo kason si nilitum ahin pen ke theklong dolo athe pipot ma ilitum 1986 amokmen dolo 1995 ahut MOU itum agreement chitoklo pinangana kichun dolo halake ilitum gazette notification anta doponlo sta adhek kichun che dula lapen 2011 na ahut ilitum MOU chitok det pen hile rongrang hile kaman pen itum kache dan pen kache song pen ajok ilitum MOS 1 agreement chitoklo 2011 aningkan lapen 2021 aningkan MOS 2 ilitum ako puthot song truck atum pen ilitum MOS 2 chitoklo lasuang bong pen ilitum akinang sok abotai ilitum rat atum political party atum for example political party atum socio organization atum student organization atum dak ilitum aphan akinang sok ahormu political demand ahormu bangke prabjin pen pachunai pu alam the lapen apor ilitum ka demand autonomous state lo sitami autonomous state angbong pen kopi posi itum autonomous state anpali uni detma lasuang bong sita ilitum isi alam the chikroilo je ilitum autonomous state long lelang pusitame ilitum power bangke isi pen vansi ilitum laso power bangke autonomous state kilongji kapate bok het ji aphan itum claim ponang ko puching vaisi MOS 1 da chitoklo MOS 2 da chitoklo sita laso mokha itum demand charter mokha ilitum along kichun pu ilitum long theklong lelang lasi ilitum non BJP a party karbianglong ke japon team karbianglong atum bikheke dak aman ke thenai Dr. Tuliram Ronghang CM sir kijapon lapen alang lilong haladak ilitum non hejong ke haipon ilitum AMP Omor Singh Tiso sir lapen MLA Dorsing Ronghang sir atum lapen team karbianglong atum japon si karbianglong pen isiabutung dampen ilitum aphan lanon agreement det aphi non 125 amendment ahut ilitum non amat prabjin nen pachun nai pu laso anut phan kachi tongdam amini sar phan chi tongdam pen lanjot kali karbianglong team karbianglong CM saratum japon si longkep autonomous council atum phanta pangrum pen si huladak Delhi rong sopi long chingwai chingsai lo laso chingwai chingsai pen che don si isi langdam lo ilituma council along ke abanda banai lo ke thenai lo laso pot ilituma bangke power da omchol lasong bong pen ansuse power ke palong je phansi ilitum bangke la 125 amendment ahut MOU MOS 1 2 sidame do an la MOU long pen chunche MOS long ki chunche 1 long chunche 2 long chunche anta ekelogot pachun nai pusi ilitum team karbiang long pen ki japon CM sir MP sir MLA sir atum laso putha klardak pen home minister phan 25 July arni chitong damlo hala so chitong dam pen ladak 125 amendment hosi la do ana hormu pachun pon nai pu pudet pen aphi demand charter memorandum pidet pen aphi la so demand charter memorandum pidet pen halangli pen ilitum aman ke the home minister Ratna Singh home minister Amit Shah alangli ilitum aphan reply pilo je nilitum ahin pen state home minister phansi arpu peklo lapen state home minister si ladak kangchap kangsai laso akam claim bomlo laso kangchap kangsai abangke jongsi lake jongsi tanglo pulo tangte chikloyon aphi nanglitum laso committee tum phan nanglitum demand amokhaan nilitum ingchap ingsaipo laso demand charter amokhaan pen lang pen nanglitum aphan puthot aku kepachunji aphan kachingwai aphan nanglitum phan nang hang konpo pula sonsi ilitum phan positive pen isi kilong pon dolo pusi ilitum phan todap adap nili aman kido MLA sir Dorsing Ronghang sir phan phone pen chingkilo alangli phone pen nili phan nang thanlo lahai hinlo lapen halaso longkep a council atumang bong pen bangke Boroland pen promote boro tadolo lapen apu Tripura pen dadolo Khasi Jointia Garo tun dadolo
Mizoram pen dado pusipu haladak lasi laso angbong pen ana bangke ilitum Karbinglong Autonomous Council a leader CM sar tumsi Japon lasi laso angbong pen itum ningke ningke charong bangke lalo lasitame isi angdeng a step ke kichunpo lasi punat kachesong ahut ke latum hile kaman pen pinangan ilitum along avia phik kibunang kithinang laso na bang phula dolo laso aman si ilitum non longpo lasi labangke ilitum Karbi Anglong arat along dak political party doan lapen socio organization doan dak kaprek NGO pen chenglok ke thek kire tum sitame laso dim along itum kachirap kachitodu nei akinang so dolang lapen kachirap kachitodu njia fansi nilitum mahin pen rat apan stame chuning ripon lo ke thek kire tuman stame chuning ripon lo lasi lason ilitum apan correspond thek lason ilitum apan nang kachingwai pen kipachun pon thek apotsi Central Government Home Minister Amit Shah aphan lapen ilitum non third term along Prime Minister Narendra Modi Prime Minister aphan stame Karbi Anglong arat hoi East Karbi Anglong BJP hoi Karbi Anglong BJP hoi pen stame alang liphan choro parlo lapuson dak kipa phihup ladak kipa phihup pen kipa prang ponji aphan six sidula jakong ansuse nang kipa bat pi aphan alang liphan ilitum ahin pen akiro pilo athe pipot ma pulangdam lo pulo tangte ilitum along non kidobom a council ke adhek alam ilitum chithan etme sida adhek alam ilitum ka chithan apanda akasik sakdo non jong si 6 sidul alam lang lo pulote ilitum laso 6 sidul non amada bangke ilitum 26 seat tame seat inkoi ra trok sitame langdam etlo pulote ilitum open for all so si mandat amada bangke ilitum 26 seat tame seat inkoi ra trok sitame langdam etlo pulote ilitum open for all so si mandat lasi laso aphan jongsi momo sitame athe ilitum non matke influx aphan konani ilitum ki khang dunja jakong kansi doma ilitum kadok beda jichini lo lasi lason jongsi pulatangte ilitum non 44 seat tame ilitum 100 la 25 amendment along ilitum bat ponpo laso along bangke 34 seat bangke ilitum bangke kopima ilitum reservation long si dopo seat cap along bangsi ladak tame itum open for all ke dopo lasi tame ilitum chingwai chingsai long si dulang Kuantong si ilitum la pachun unjine kichun hosi ilitum anso se jakong pidunai akenang so dolang lasi lason jong si ilitum isi pen jong si klempon pulote autonomous state kilong dam je aphan bangke akate bokhet abangke ilitum thek ponlong lo chichar ponlong lo lasi ilitum ke chorolo lasi non isi bangke pinangan ako dothula APHLC tumpen adhek kipudo kursing timung lo bode alangli press release ki pido BJP atum 125 si kinangjima autonomous state si kinangima rongarat tum inside tha lasona statement bang alangli pipirat nahi athe 125 amendment ke autonomous state aphan kilar kali autonomous state ke palongji phan ilitum 6 alangli tum si pupu ilitum dapu itum 6 sidul kilong tang 6 sidul aprang 6 sidul pen pulote MOU chitok lo itum jakong batchat lo non MOU salong tame chun lote itum 6 sidul se aru jakong bat laswa jakong ki pabat aphan laswa jakong ki wan aphan bangke abadha vedet nangji usin eletum ke kachoning rikangtung lajong si ilitum abadha dukok pulote la bangke pilo ilitum 6 sidul ajakong pangtang nai puke ingho pen cholo in practical along bangke abadha si dokok lasi alang litum sitame la 125 amendment along sita ilitum jakong pidunai athe pipot ma laso dim jong si itum jakong pidun lo pulo tangte ilitum 6 sidul ajakong bangke ilitum bat ponpo land right sita itum dak full pledged power itum chilong ponpo lasi lahaya mukha pen pulo tangte ilitum bangke non 125 amendment bangke prabjin pen kipachunji aphan Karbi Anglong Autonomous Council BJP a party tumke lake arsik jit pen chunvek nahi puki claim ke damalong kadu kaveta chirap du nahi pusi chuning ripondo lasi nililong non aru spokesperson dolang besango alang lipen le aku ite